นั่งนกน้องนี่ทำไมกันยังติดติดเมทมบอมพอดคืออวิชจีปิดาวมาเป็นยันยมเบปิดาวมาเป็นมาดังทันยันยมบ่ายโยละแต่กึศทาไอ้บานอปะในใส่คล้ายยังเฮาก็ไอ้ดังทาโทนี่เหม็นสำหรับโซติกรอนแต่ทำไมจะเซอไอ้ปั่นนั้งยืมอัดตึงเงยโยพอโจตมรอมแต่ยมซุปสับอัดบานซอแต่ยังโยทำไมกึศแต่ปั่นนั้งดังอวิชีปัญจยาสังขาระสังขารต่างหลายกาดเม้นปุโรปัจจัยคืออวิชีปัจจัยนี่คือจิตธรรมจิตนอมใส่มวยกาดจิตสมุทแทนหรือก็จิตเฮดบันดาลหาทับปัจจัยปัญญงแล้วไอ้ตะลือปัจจัยลอยนึกไปจะล้อมโทอ้อต้นเมียนตามันเนี่ยนอสรกธรรมะก็สดับลูกครัวเก็บเดินสมดายท่าสัตว์โลกรู้นักบ้านอาศัยปัจจัยเลยก็ถือยัยเต๋ออัดลุยหัวไม่เกิดก็ตัวโยลาปัจจัยนั้นลุยไปเถอะลุยก็ลุยเลยจังมันเราขนมเปียกวินนี้ลุยปลาเปียกปัจจัยได้ลุยอ่ะปัญญ์เชี่ยปลอบปะเกินปัจจัยตะใบวิสระละแต่วัดลุยนั่นตะลุยเลยลุยนั่นตะลุยพระนอตพระเมียนอตเมียปัจจัยเมนลอยนะปัจจัยเมนลอยเตลอยเมนปัจจัยเมนลอยไอ้ญาติโยมประเคนลอยโลกถ้าประเคนปัจจัยนะคือตัวจะจังนะวานาปัจจัย4อันนั้นเปียกรณาปะเวียงกาปะเตเทศปึดในក្នុងวินัยอึ๊งเจ้มาปรับเชียงปรับหลายนึงติลอยนอตลอยญาติโยมเฮาปัจจัยเวนอตลอยตะดาให้ปัจจัยเวมี4มีปัจจัยนะ100ดอลลาร์เนาะมีปัจจัย100เด้ปัจจัย4ได้ลือปัจจัย5ได้ ได้ลือปัจจัย3ได้ลือปัจจัย10เด้ทําไมก็ปัจจัยดอ100เอาล่ะยิงฉงอลเด้ปีนั้นยิงอดได้มองนิยายគ្នាเด้ถ้าลอยนู่นแต่ลอยปัจจัยบุญเวทตัวเตจิสมรจตัวจิรบปราปราก้าบันหาท่าปัจจัยอุติหอท่าเนี่ยเพศเจียปเกณฑ์เหมือนนั่นปัจจัยอ่ะหาท่าเพศเจียปัจจัยนั่นไงนั่นปัจจัยมวยถนำกายโรคตึกสดหรือก็ตึกโกรหรือตึกเนี่ยใส่เพศเจียเหมือนนั่นดำไปสกปรกนั่นนั่นหาท่ากิเลียนเพศเจียปัจจัยปัจจัยสำหรับเนี่ยตรการเนี่ยชื่อเนี่ยไอ้นั่งตึกไอ้นั่งกระจัดโจ้เลยนั่งปัจจัยมวยนี่จีโวนี่หาท่าใจวระปัจจัยดอลลาร์ที่จีโวจังอ่ะบรรหาท่าใจวระปัจจัยอยู่แล้วนั่งบรรหาท่าปัจจัยสำหรับสลีดปัจจัยนั่งมีในทารกบอสสำหรับสลีดอันนั่งให้จีเซนาสนะจีกุมราปรุงการจีรบอสจังบรรหาท่าเซนาสนะปัจจัยให้มวยเต็ดบันดาบาตาปัจจัยจึงหันเมียนบายเมียนสลอเมียนปะแอมเมียนฉุกควายไอ้เงาะนั้นเราบอกจึงไอ้ปฏิเฮาท้าบันดาบาตาปัจจัยสรบนกปัจจัยน้องวินัยนั่งเมียนตะบุญนั่งไอ้ปัจจัยบุญใจวระปัจจัยใจวระปัจจัยสนาสนาปัจจัยนึกกิเลนอภัยสิจะปัจจัยขนมวินัยโลกปราเปียกูจังมันอดอ้อยโลกกันประดิครูไหนนั่งนั่งประกาศนาคนาคันก็การนัดมามันตกปะปอเลยได้เปิดการในจังไปยลเนี่ยยงอ่อยยลให้นาทเวบ้านเพิ่มบ้านตามตนาเห็นไหมอุติหอแต่เนี่ยยงเมียนลุยดอกดอลลาร์หรือก็เมียนลุยฮาสันดอลลาร์เปียสรวยแทนบอปต์คนมาแช่หรือก็ลมมาแช่ชิมกันนะเมียนลุยท่าจังมองเมียนลุยฮาสับดอลลาร์ชิมแน่นอนพญาตกนั้งไปเยียบแจบบ่ปองสมองปราประปัจจัยบุญปัจจัยบุญเหมือนปราลอยนั่งคือปราเอาไว้ได้สมรจไปลอยนั่งโยเลยน่ะดับไปลูกจังบานได้ยกจังบานใส่ชันได้จังแบบโยมมาจังชันได้ชันนู้โยมนั่งก็โยลอยนั่งตัวเต็งอ่ะเด้อโยลอันนั้นไอ้ปัจจัยเหมือนไอ้ลูกตรีอ้อนนั่งลอยนั่งเตะคือไอ้โลกเตรียมจะมวยนั่งเอาไว้ได้การปีลอยนั่งหาท่าปัจจัยบุญ
ปันปัจจัยครองตินี้มันเปียปันปัจจัยบัวเนี่ยเนี่ยอาวิชีปัจจะสังขาระสังขาดังไอ้กาดเม้นปรุปัจจัยคืออวิชชีน่ะจีเฮดกับบ้านน่ะแต่ปราปัจจัยเวียตลุมตะเลเชียงปัจจัยเม้นจานนะจังโมหะอวิชีนี่ตายังสกอลดอลกำรัดน่ะสกอลดอลกำรัดน่ะยังกันแนวอัพเจอะซอยังหาทางอวิชชีเรียนเจอะซอเรียนจบบันดิตยังหาทางเมนวิชชีอันนั้นเปียกขังกราแต่ไต่ขนงนี้นี่เหม็นจังบกุลมันเหม็นปุปตะหาทางบันดิตปรุเรียนจบบันดิตเพลาโลกเตอเตได้เคยบันดิตเพลาโลกเตอประกาศอาวุธเตอเมนเนี่ยเนี่ยประกาศปะระมาโนลงงงหรือก็แจเนี่ยประกาศนำองตรินลงงงหรือแจแจระเบียบนั่งประปวดหาทับเปลี่ยนแจสลับนึกแจไอ้นุโดยเมดักนอมสมัยขมายกระหอมไอ้คลาคอนเมนลงงงเนี่ยเมนเนี่ยแจตาถ้าเจ้ตัวกรอบแน่ก็ได้เอาแต่โย่จำในวิจีนั้นเทอร์สิกได้อะครับปองหาธาเปลี่ยนจำวิจีอาวิจีขนมตีนี่จีอาวิจีไอเตียงอัตมาก็นึ่งเมียนยินโยมก็นึ่งเมียนปัญสำคัญถัดตายังดังถัดตาใส่จิตุอาวิจีได้ปองสำนักนี่อาวิชีครั้งตีนี้คืออาวิชีได้มันดังสัจธรรมมันดังดมน้าในรูปทวนังนี้มาทวนองชีวิตบาเยอะนั่งตามสิกได้ปิดวันนี้ปีสิกได้มันดังนั่งประบาดประโยชน์เป๊ะบานปองเลิกล้างจีเปียมุยมุยทาตุกเฮอันเย็นหนังมันดังขนมตุกปิดปลากอดตุกกะสมุตเตียนในอันเย็นหนังตุกสมุปปันในอัญญานังมันดังเฮ็ดได้น้อมไอ้กาตุกเปิดปรากฏมันดังใช่ปะเนื้อเปรี้ยเนื้อเปลี่ยนมันดังทัวดำไปปฏิบัติตะการเนื้อเปลี่ยนมันดังขันอดิตตะการมันดังขันอนาคตมันดังขันอัตตะนึ่งอนาคตรวมคลีให้มันดังเนื้อขนมปัจจัยสมุปบาทตั้งแต่มาดองมันดังอันนั้นได้หาทางอวิชตัวไฮอันสแตนมาเรียนนั่งก่อนไม่ใช่ก่อนจะแต่งเชียร์แซ่บบอกก่อนน้ำกะฮะไอ้ก่อนประกาศอย่างนั้นปั้นได้อย่างนั้นก็ก่อนโยบีคันสับบุริซมได้ก่อนท้าที่ศาสนาสลบตามธรรมจิตได้ให้โทษต่างอ่อนนี่มันเป็นนกนกกับปีเต๋คือนกนกชีวิตยังนกนกจัดยังเป็นยังยมมีนอาบิจีได้เมียนเนี่ยโมหะเวบังสเพเวเติมยึดยงยงยมเปจันนันเกเมียนอาบิจีเด้นั่งเปปจันปะใดเมียนอาบิจีเด้รอลเปลอกุศลเกิดหลังสดแต่เมียนอาบิจีจิรุกุลต่งอปัญญายังจึงการยังอัดดังจึงทายยังฉลาดในยัยสังกัดสังกันเกตุในยัยโยชนะเกตุโยเมียนเนี่ยชนะเกตุยังทายยังฉลาดเมียนเนี่ยอารมณ์ยังเมื่อสังขารของตีนี่แต่สังขารเจียวไว้มาอัดดังคลาคลาสนะยันโยมบานกันได้ตลอดตัววิ้งสดับเป็นนี่มันแจ้งไม่อาจบากมาดองเตียนมีนันนะจุยยังยุลกราวปีกาคอมครุนยังเตยันโยมมันอายกปัญญาเนี่ยนะมอยยุลจำนวนไอ้บานครูนายบานหลายอัตตาให้อัตตาเอาเนี่ยท้อยินยมการเรียนทัวบ้องยินยมการแต่ฉบับยินยมอายปึงอ่อยโลกโสดบานแต่ยินยมมันอายปึงอ่อยโลกประโจลกายุลบานเตะแม่เนี่ยยุลยุลอัตตานี้จำรานปัญญาอายในมนโลกไอโสดบานกับปีไอโลกโสดบานแต่
bây giờ nhóm chong đăng thạc đồng ná này ca khơi sẽ chạy thô ở rùi phát tốc năng giang ná riêng thô bọn nơi bê đề dương riêng ta trâu vô bà nhà nạ nà mô dùl chăm bạch nà luôn ấy còn tay bà nhà chỉ lô kỳ dạ xâm rạp kích dùl lê có mình ai cháy bà nhà rồi bỏ kế bàn đài cứ chăm bạch trâu tay chỉ cả dùl rồi bỏ luôn luôn anh, rồi bao nhiêu nhôm nâng anh. Thầm đã ta cả nơi dân bưng chùm nuôi bị kế, phía chán chán là luôn dân bị on. Để chỉ tâu bà lòng chứ, mấy bạn bưng bà giống. Mấy bạn lộp mơ kế. Trâu đăng thật, ta bưng rồi bỏ cái mình này thật cả con ông on này. Hai phụ phút, bằng riêng bò rì sát đầy nơi chết bọn nâng ai áp vi vọt bà nhà rồi bọc luôn ai nhói khơi đôi bọn khơi này nâng. Hãy rương ní bạc nê tầng ọc ní an ạ xò tầng ọc ní bọn ta à vây đầy dô thô nô mình mên bà nê vậy nâng. Cứ bà nhà lực chết bò dường xong khá miên tràn này đôi dương thọp lưu tha song kha tặng lại mình tiền đa lứa song kha trong tin ý mình sầm đau đó song kha là nghề bị bố ạ vị trí nóng cơ chi song kha đại tại song kha trong tin ý sầm đau từ lơ ạ phị song kha đa lứa bị ạ phị song kha ạ phị song kha cứ cầm prai ạ phị song kha prai chom tha thô đẹp tạc tài thô đẹp bằng cao vị bạc hào thá áp hị sóng khả tạc tài chiếc cầm nào ở cao to nó có nông vị phục lục nâng ấy hào thá áp hị sóng khả hay bây giờ dây tam bây hạ bị thóm cứ xâm đau tự đó cam mẹ chiều văn mà phây bùm bồn bạn nhận dụng mình riêng đang dễ tham bây ở xưa rồi tại vì ở xưa rồi tích cứ xâm đáu đó ông bớ đại chìa cổ xóa nâng ác cổ xóa cổ xóa nâng ác cổ xóa ác cổ xóa cứ xâm đáu từ đó ác cổ xóa là cả một bọt đọc miền xâm lập miền lùi miền bất cứ khó khăn cam miền này dây của họ nhu nhung chê bạch chào vì ắt bị giàu hay không phải chết miền miền đây miền áp phích chia xâm lăng rụp bay trong bàn trọ bỏ kê miền chia ba trong cái biển đi cùng cuốn hay nâng bạch hà tự thể cài vô khổ tiếng ở nơi chia tu áp phích sang khả miền cà na tạ tài ở chợ dân kịch oi dân nỉ giấy oi dân thứ từ tám hôm nay cho bảo vệ lại vì phần lật phần to tớp áp hị sang khá chi bạch cháy đo vinh nhiên sang khá rập bạch cháy vinh nhiên đâm ná đời dân trong xa khơi đâm ná chỉ vượt bao giờ nâng bần đây tích mà tham mình đang thay nhận nhóm chập bàn bầm màn phía rồi lâu nhận nhóm căn thì chứ bàn tích ấy ọt chứ bà thố để chứ bà phía mà tham thma sơ sê ỏi cả đá dây ỏi sẽ đáp bắt trong vô lò cho tùm rõm con tớ sẽ đáp lột sốt vô lò vi nà vô lò nâng cùng tôn á vô lò thô vô lò thma anh dây nâng vô lò thà ô từng cả đá ỏi prai ỏi dây bà vô lò tiết nâu tái mình vô lò cho tùm rôm con tới sạp lâu sốt vô mò bì nà hỏi chỉ ca nghe sưu xâm rạp nhận nhôm bóng phót nhận nhôm thật chân vô chăm vô chết khẩu cho vô rô lưu kê nhị tha ôi tới sạp tức cát bà nhá tôi chết khẩu chất chân lâu mò nâng hỏi đẹp bà bà ấy chất bà ông thà if you want to know your future look at your present chẳng đăng anh cốt mơ bà chìa bọn bà bà chìa bọn chìa lưu thả hơi anh hà cốt dùl mấy cát bà phê lịch ọc ra tiên nốt
ưu tiên hơn dương trong chế ông lê ưu tiên hơn chẳng hạn á đòi đặt plan thả buôn pram cho nam tiết dương nâng nữ giới ông lê vẫn là lâu ní cứ chưa liền cứ tập tình dập hầu thơ tiến cái lô buôn pram cho nam tiết về chế ông lê tầm ông bởi trong đăng chết khói sấy nó mơ tạ tầm năng ở lớn ní anh à cốt nó cũng mơ anh à cốt chết khỏi mơ anh à cốt chết này ảnh lớn như nếu trong chế ông lê ưu tiên hơn chẳng á lưu cái tháng thừa thầm mà tiến cao bà nhà ôi trong tình phụ ông lê bà kê lộ hay cùng riêng hay chứ mức đọc cho nam khói mà bà chê ớt chê ớt anh đang ngàn à cốt đấy ta nhìn nhớ không rứa có ớt thừa ấy tế đốt thuốc xong đọc cho nam tiếp xong bà chê ông lê bây đòa kèm bàn ấy rứa nó lơ cốc nhìn nhớ không bộ phút đó ớt miếng bà lai bà lọp dương thì chẳng hãy bàn chỉ nhẹ dùl bị bày đông bộ phút mùi mùi á sốc chất lẹ băng xông bay chỉ vứt đầm bay sọp sai nó bịa bà ông nâng to tử tiếp mình lẹ băng thầm bà đá đôi xa rây bột mộc lên sớt lẹ băng trọt băng trọp xâm bát ấy tông á rùa mà khơi anh kà bất nâng nâng nghĩ tay mà nút vô tử thơ ở rương lũng bà ở tử chỉ rương lũng bà chúng ta còn rọp rọp tích tích chăm sầm rùa với những chọc tới chọc mà bà riêng bì rồi biếp sầm rạ chật nà, bù chật dân về khoa khoai nè nà mình chạy hẳn ít, à chạy chút khỏi tại nhiệt nhô mình dồn lưng về xóm mày nà, về xóm đấy nà, xóm thằng mấy tí mối dự ở riêng hay tí bí bỏ ở riêng nó xếp tự dụng món của bút mê này ở chá mùa rô à khơi nhạc cái kinh lệ khơi nhú mê nế mùa rô khơi nhạc cái kinh lệ khơi nhạc đại xoá nế à thơm á riêng thô bóng á cả lại nà để thơm á riêng thức xếp thơm á ọt dụng thơm á quý ọ chá mong ọ chá mong không sao chứ đâu tôi tự dụng đó tự dụng bánh đăng thà ở cha mẹ bọn nhìn nhau miền ở cha nữa ở cha không chặt thà bọn ở cha nữa nâu thế nâu chưa cái nó mà nẹt ta lời thế bọn vừa rồi thà bậc cao này dừng vay cùng sông bọn miền này thì dừng toàn đằng quân bọn thì được mà lỡ vay cùng bọn đã che sông mà mắt đấy nhìn nhau tết thật mà thật phanh cung bọn ơi xong mọi bạn chạm ban bọc buôn này chẳng hót hót đây rồi có xong mọi ban trầu chân nào đây hót hót mà à rom bẹp nâng ó hà linh mấy thầy ấy cùng ấy cái hàm luôn anh cùng ói xong hót đây với chiếc ba phanh cung bọn cướp nâng cứ chia thà là ngọc chân nực khinh côn bọn đây bọn không sầm đại anh thua mà để dân vô nâng mình khóc bí côn đại cổ rụng ở bụng mà đại khăn nông niêm chìa côn cả tài nhú miên trong bàn ấy bì mai áo tiết bần nâu trong bàn ấy bì mai áo tiết chứ mua thạc cả tài nhú ấy mên thế đăng côn mai mên tên với tôi là chúc trong sở lăng bàn ấy bì mai ế tôi át lơm đăng ở mai nông miên tiết nông miên làn không lại ôi cái bù bạch đó anh ọt chẳng chờ tôi át nhận tích lẹ cái nạn chẳng đăng côn ấy no anh nói cái ta hốt tức sầm lăng cả hốt chờ hoa cả sầm lăng trào nè ngay chẳng bao giờ dân phải cùng cướp sông sọc ấy tiết mình đấy thà dân đức mình một đằng cồn bọn thế hệ một sông ấy thì đại sông lịch chao sông sông ấy nè ngay thà chụp sông tăng bị vô thua nè mỏng chụp sông mỏng bạn ấy phải cùng đôi khné tham ái cất thay dân ai cất khó khné phải cùng đôi khné dân ai cất khó khné này cái hà tha ruộng đầm ná tài mình ruộng phải về đầm ná từ mùi khné số thố mùi khné tài phải này cả cất khó khné chương ban chuyên chiết Canada muối mua xu tham à xu tha cất ban an Buddhism sập hứ, bộ Phật bằng riêng ơi miền cồn ái chi, thì bằng chấm mấy ban phụ này anh nêu ta
thôi chẳng anh thưa tu bây giờ giang na vậy nó ta can chân này ai chẳng ai mà su cọt từ bình thà u ti ho thanh này anh từ riêng này miền nô pê đền này anh riêng ban chấm nét đăng ấy bị kru nà mà nè tân này anh sầm đánh ca của rục ọt yeah dân của rục đăng con nâng ai bộ dân thoại có mong o con vọng chẳng ta miền sông mày ôi cái thằng good bần tam bật nhiệt nhôm dân dạp mong bần tam nè cà phê đấy cà phê kích tự vô ao ý bất thiết bất thoại cùng đại trứ cứ miên tại express our sincere thanks cứ bình chánh nơi ca o con đại giang cài lên bần ta o con tàu bán tôi thì dân tàu bán sẵn đợi con để đăng con mai ở với tôi để đăng thảo mai ở bán ao lục bò đo bỏ o o chỉ vết chăm thay là xa vô khuôn anh chẳng thao ô cọt bỏ bạ nè tùm rôm thì dân ban thông bần bần nè à nâng bán với đăng côn cả bầm toàn đăng phóng ọt từng xoay mai phóng hơi tự ôi đăng côn mai mấy cả mên mên lo hơi đôi chẳng dân chỉ nông thoảng cùng con cháu ít thoảng cùng bàn bôn thoảng cùng bàn bôn bần xu thạc khi thoảng cùng đăng côn phóng rứa cò còn thật vô bôn ta mai bạp nè anh lỡ mình tham mình lỡ với cần thà mình mến chỉ lẽ cần nạp phục vụ trong bàn để giờ lẽ phục vụ trong bàn cứ trong ở dân vô lâu đài bọn đào nô lữ sang khà ra ba chạy giá vinh nhiên nặng vinh nhiên cả miến pruốc bạch cháy cứ sống khà vinh nhiên ní mình mến vinh nhiên tu tư chẳng bàn theo chương riến bịa đôi khnìa nó bị khai dương để dây thao vinh nhiên là khẳng đã lưu chẳng ấy vinh nhiên là khẳng vinh nhiên là khẳng dây bị nhiên tổng ọt chất tổng ọt tại vinh nhiên đây chỉ bắt chở dục bằng nạc nây xong khai cả lời nít vô ta vinh nhiên khai cứ bà đại xoan thị vinh nhiên bà đại xoan thị vinh nhiên đọc bằng buồn nó không phục xam sập mùi nâng chỉ bà đại xoan thị vinh nhiên cái nhé khởi vì bằng cọp này ấy bằng cọp này ấy mình mới có ăn tập trai và nâng chung một thời gian thôi nâng tề hay là đôi kiệt man vậy thang và đại san thị vinh nhiên đọc bổn buồn vô tham mấy nấu nâng tề hay mình đại liên phong dây chân đăng việc chùm lại việc chùm lại chứ mày nè chẳng mình nhận nhôm cả đại tham tự khai tự cái cọt tự tu lấy hết số mọi miền bảy nhà đôi lục hữu đại tham tham ao tề là thà lên thế đúng không? Bởi ôi ban là phát chương quân giấy ôi ôi mong phụ bánh nhá cao tờ hạt bay tìm mối sậu tạ mà dạ bánh cao tờ ca sợ đắp tìm bí chân ta mà dạ bánh nhá cao tờ ca kết bí chá rồi nè sợ đắp hay kết bí chá rồi nè tìm bí phía bình yêu bánh dạ bánh nhá cao tờ ca chùm ra đi bà sợ nè bí thà sợ đắp nè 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 sợ đắp mình nhớ nè hãy đo từ đáp hãy kết cả bảy nhà đáp hãy kết cả bảy nhà đáp bia đại để ai đáp bán rồi còn đáp áp bị ọt bàn hãy cả bảy nhà tôi tại đăng tại cái trong dây bị ấy bằng kết tôi bị dối mày nè nè ngài chân mình mà mình ao nhiệt nhôm bồng bạch tùm lọp ấy tê vận tải còn nè nó không tùm lọp mà rối mà xong ở bay tập đắp nay tùm lọp nó mà đa tạm bộ phụt mình bộ tùm lọp bịa thật lọp viêm đại đi chìm ra tên này thì bịa thật lọp ủ tì hoa tha thlọp ấy thlọp ấy nè bọn tay thlop nâng về tới chia sẩn đan về tới chia chia sải tới chia ôp bạn ấy sải hay bây giờ chưa thlop bẩn đằng máu mình cột cọn này chắc mà không bật thiên miền buồn chim buồn xích đây là cọp pí nâng xích đây là ó pí tím muối chim buồn xích đây là cọp và hà na bật thiên này lè bóng nữ cái bị ca bịa sẩm đây đôi có cầm đất ở cọ nâng đây là thlop kịch thlop giấy thlop thổi riêng lẻ bong anh nâng tí pí ham chất mình ơi thưa thay tiền thế này anh nâng chung phố sạch đấy à
đó tới sực đây là ó anh nurak cái nào bật thiên nhé mình thấy bật thọ thôi ai là ó ấy keep doing it đã xa về thứ ta tiện hơi nâng chi diêm rồi ấy đại mấy đại là ó chiêng môn ru chiêng là ó mình toàn cục cồn bây giờ là ó cục cồn ai bốc cồn ấy mình đấy chẳng bàn thay chung cái gì vậy prap rừng khâu rừng trâu gì bị khăng tham ăn không tha bao là ó cục cồn mẹ nó chẳng thể mẹ nè mau bị dân nữ khóa ấy bà đáp ọt mẹ khóa thể cường bà đáp xâm rạp dân bị chán ọt mẹ khóa dân mẹ rú mẹ về tình yêu xa nhá xong khá vì nhiên mẹ tổng ọt khán thiết ai dơ tình nạ xa chạy ân trí mẹ dân khóa thể ấy khóa thể bánh bản nhà thì bản nhà miền có bản tay bản nhà nâng việc trâu ban kỳ lệ nâng sừng quạt vía hay ao dân kết để đường xế copy sạch chắc thua nâng à kết snap kết hay nâng chấm ran phê vấn đề được co chấm ran vipassana khơi nhé khơi plau này cả các ăn miên bẹ pon nè đất tây ao vậy snap nà nè snap kết nà nè kết chấm ran nà nè chấm ran sất tài khôn ai sất tài khôn ai được không bà sân chia bà put nè ai bà chô bà nhà bà ông từ nẹ đất tây bán bà ông chui ở hói nẹ đất chết bà ông nè một tục tê tê bà toát ấy nó cua tà bà chô đang du một tê bà toát nâu mùi bà ông ta hay sốc bà put mình bày đà khám ấy bà ông xô plom ở chô bà nhà tàu ở hói mình nói thật là nó rụa cáo để chanh chá mà chô ôl mục bà ông chăng ạ bà ông bà cái mới plom phít chô bà nhà tàu niêng mà ôi niêng chanh chá mà chê chăng thì mình ấy nâng à tại miền vị thi na cầu pí cả si diêm sđắp si diêm kết si diêm chìm ràn mà cứ tha cần dây tru tế mình dây tầng ở thế miền prai nào nâng ấy nhìn nhôm kết thể vô chiều bạn say sần đó giang hỏi miền bị an ở lâu giang mơ tru niêm mà rụp ở bên nhiên là ba chỉ giá niêm mà rụp bắn niêm mà rúp niêm nâng rúp cát miên rúp bạch cháy cứ vinh nhiên xe khó này cài bằng lấy nâng nhưng nhóm cài cái lấy bắt đầu tìm bày đấy vinh nhiên nạp bạch cháy niêm mà rúp bắn niêm nâng rúp cát miên rúp bạch cháy cứ vinh nhiên nên lúc ai dựa tận nạp của mùi cháy hay đã vinh nhiên nhưng bà ở toàn miền bị cục nếp từ vinh bạc mơ mong tiết lục tình năng tỏ tì bày năng lại vinh nhiên nạp bà chỉ giá niềm mà rũ băng niềm nâng rũ cả miền bà rũ bà cháy cứ vinh nhiên vì nhiên chân niêm mà rút nó sẽ kê chân cà nà riêng mình ác chê tâm mạc lại nháy dôl tu tâu bà này trừ mơ nở lơ bà thiên bọt thả tá thôn nâng dây kì ấy bà bọn xâm đánh thà niêm mà rút mình tiếng niêm mà rút chỉ túc niêm mà rút nó cứ xâm đánh bánh dạc khăn đằng ở hải chân á bà này dây thả niêm mà rút ta tê mà mắt chân ạ tại bởi niêm nâng rụp, rất là niêm mà rụp chìa phòl này về nhiên ní vô ta khá lại cứ xâm đau từ đó tu chê ta sắc đã xâm bởi dốt chìa mùi nâng vì bạc cả chật phơ bà đạch sản thị nâng hay nâng cam mà chìa rụp mà khả năng dết mắt đang nằm vô là vâng là ớ
sầm đòn tiết đấy niệm mà rụp nâng nâng à vô chi tật sắc đại cao chỉ môi nâng và đại san thị chân nâng hay nâng cam mà chỉ rụp đại cao prom khen nâng ấy hay bên này JP huỳnh nhiên đại chụp chỉ bắt chỉ chụp bàn nẹt rồi bỏ song khá hay đập bay dân JP huỳnh nhiên chỉ bị chặt đan niêm rút ở đằng đây xây điện huỳnh nhiên đại chia bắt chỉ chụp bàn nẹt rồi bỏ song khá sầm đau té và đại san thi huỳnh nhiên này đau té huỳnh nhiên chỉ bị chạy từ đó niêm rút ở đằng bô cam mẹ huỳnh nhiên tiệt vụ vị bá mình men chỉ phải đòi mình men chỉ phải chạy đòi trăng chìm phu niêm mà rú về việc khen chỉ phải chạy nó không xong bây giờ thật thôi chẳng cam bình nhiên cứ dùng đau đó cam mà phải buồn rồi đó cam phải buồn mà rập tới ác sau chờ đập pí mà ác sau làm bấy nâng vụ chia nó ác sau đập đọc mán bồn buồn nâng buồn nâng mán gì ní mình tìm tìa nhiệm dung dô mà đang tham mình vô lệ phân tế thma con đã chọn đăng thai à vây đầy dương trọng đăng đồng mến cho đàn tỏ tứ tiệt mến xa ma hay xưa rù thề rù mê bà bạc là tàu cũng trong bán xưa rù phê rồi bỏ lỡ ổn đà xưa rù bà này mến ấy dương xô khăn ông không ấy từ xa quân bảo anh ta thưa cam chưa cầm ro sát này co tập bổn ban tộc gia lộc bạ pran pro bảy giới đào sóc sát chết sốt chẳng đầy hay khôn anh chong từ sùa bảo bạ khla tứ bảo put chom cro này cứ thả ao dương sưu lên phần đại bảy dương ọt riên về nấu tệ ọt chèn chẳng ai nè à lớp mai dây cái lại nát đây à chập bàn tổng mục tiệt sala yatanap niệm rupa paccaya sala yatanang ayatana ka mien pru paccay cứ niệm na rup chăng ayatana mien man ayatana tăng âm mien 12 còn tại ayatana đại chia bạch cháy này đại chia bạch cháy này phá sát cứ vô ạ tình thần ạ kháng nông chia sầm khánh nâng à ai dạ thần ạ bằng mối mình ấy mình chạy khóa dạ thần ạ phânê sao ta dạ thần ạ tự chế thiên nê dạ thần ạ chìm mốt chìu hà dạ thần ạ đát kaya dạ thần ạ cái hay nắng mẹ nì mẹ thò mẹ này mẹ nì giờ tận nãy chật chị ai giờ tận nãy chứ nghe ai giờ tận nãy nắng chia bạch trái đọt phá sạ cứ ca bạch túc rồi viên thô bầy à róm chỉ mùi nâng vật thóc hay nâng viên nhiên ca bạch túc nây rồi bỏ bầy nâng hạ thập phá sạ nông ai cát vê tận nì phá xã nâng nông bởi các vệ tần này nâng bên prai tha và bạ thế ca sao ở rộng đôi chìa rút mọc bạ chìa mùi nâng phân ếch ca nữ chạc khẩu vệ nhiên hai vệ tần này để ca prôn phân ếch nó hạ thà chạc khẩu xăm phó sạch chìa vệ tần này vệ tần này ca miên prôn tạ chạc khẩu bạc tục nâng rút chìa bạch phá xã nâng ấy vì chìa bạch cháy này vệ tần này đôi dưng sạch bài chất mân sạch bài chất ấy đời xa ta khơi, đời xa ta lư, đời xa ta cực nâng bỏ ớt áp lâu chất cả lãng, khám biến đăng sở bái, đăng cả ớt tục xây tê thế nhé ai bởi tâm ta chí rù xùm lên bạc nâng ta chí cả đăng lãng vì chỉ hết ở cả vệ tình yêu mới hạ thật sau ta xong phó sử chí vệ tình yêu vệ tình yêu xong phó sử chí chí nó phải ta cao ớt cả lãi nâng bên xàm sử chí đây nâng về tình nghĩa đại ca bồ rú ca bạc tục là viên và thọ bay nè
sầm lên tự chi năng bình nhiên này sao tạo bình nhiên à bật tam lâu chấm mốc hai thà thiên nè sầm pha sẽ chia với tình này hay riêng từng ngõ nó cần phải biết chạy cái tê mà đang dây mạch ở bên nghe chuyện đang này về thùng khăn đang này thùng khăn hay có cao tới chỉ sốc chỉ tục ấy sợ bài chật mình sợ bài chật ấy nắng tam đát hai thà chiêu và hai sầm pha sẽ chia về tình này mình đây thà ca soi rom đang rom sọc tục nắng nửa pê đáy rùa chiệt một bà cảm xích đầy đăng nâng làng tam phơ cài tâm mù hạ thạc cài dạ xâm phó sẽ chế vế tình này hay tam phơ chất nửa pê cực rương rao xê rao bì cổ bông ta lưu toal cổ bông ta khơi bì toal nâng rồi dân cực ở lâu tư vị xạ bố chia chia xa máy cực khơi tâm sọc máy kê cổ bông thua ai à khơi tâm ơn phơ chất cổ bông ta vượt nè cổ bông ta thua chân cực tức chúng ta sợ bài chất chúng ta có túc chúng ta thò mà đà chẳng hạn phép sợ bài chất rứa có phép thò mà đà rứa có phép tô mà nó để cả là nâng hào thay chỉ về tình niệm mũi rút chất với cùng bông tại kết chìm mũi nâng à rương rào từng ở nâng chẳng hạn phép sợ bài rứa có sau mà nó ấy cao về nâng hào thay mà nó xong phó sẽ chỉ về tình niệm chẳng về tình niệm nâng miền bùm mùi nâng chứ đâu ấy chưa đâu ấy, bột ở cha, bột, anh nhận ta chưa hình dây chân ấy, bớt, dùng gì thế chứ, nâng à, nâng à, tôi mà cần nạt tiệt mà gì lùm lùm mê nâng mình chụp bà, riêng bà đại trạng số một bát, chụp bà đại trạng số một bát mình đây là chụp bà thô bột đây, hay và tập từ tiết phát sát bạc chìa dạ về tình này bạc chìa tần hà nè đó tại ca đã ca đăng sốc đăng tục chân tứ việc thua ở dương chuộp nâng ấy mùi thua ở dương sập bái thua ở dương cả tục ưu tì hoa thạ lưu kì chế tất tăng ca chọn chạm bỏ dương dương ở sập bái chất ấy mình ấy đó kì sao tức chuộp ấy việc tự rơ dù à sao tần hà ca đấy cả là bên nâng nâng cả đấy cả hoàng ngay này mau nâng chân khởi từ lại vợ ông xa đấy chứ mua cả ấy xa chứ toàn hà cả tài bầm ban bằng ao từ rô cùn bọc vợ ông rồi có ấy thế xa nó chuột chụp đẹp biết toàn hà cả sốt mình nâng đập số thì lấy cái chụp ruột đài tàn hà chọp mùa xong lên nữa nghe ấy nông duy vân đó đó tại vì chọp chọp nâng ấy vì mình trâm ta sập bài vì mình trâm ta rì rì thế vì nâng cao sạch đầy bỏ căn nụ ụ bà tiền tàn hà bà chỉ giá ụ bà tiền bỏ anh bỏ anh cái nhé ủa bà tiên miền buồn miền tịch thọc bà tiên bà căn tịch thẻ móm miền thâm tâm bà cha tịch thẻ tế bà căn chọp thả nâng trâu mọc đôi màn dây hồ hài là hồ đó miền nẹ khăn ấy nâng màu bị quạt cứ thả nâng trâu bà quạt nâng miền thâm tâm dô khó hề vì chỗ tư ủa bà tiên kì tịch thọc bà tiên hay mùi tiết cứ ca mục bà tiên cả một bà tiến cứ bà càng mòm nó không được bỏ chết thì sẽ lạnh thà chết bỏ luôn như thế hay át tạ và tụ bà tiến bà càng nó không khăn ấy thà chết rụp chết luôn về tình yêu chết luôn sản nhà chết luôn cục giang thà chết bỏ luôn chẳng thà mà cần dễ nhớ nó nhìn nhôm nam miên bà nhà chạm bán bà nhà vô bà nâng hay nâng xây lập bà tụ bà tiến cứ ca bà bật vọt xê xin đợi kết thà thôi dừng chạy tới bờ để sốt đôi nó không ai dám sâu sâu bồ mà này là xây là bảo tập ba tiền nó đôi chân đầu anh đi vào phố sát na chán khla cái thà thôi đôi cô tôi bờ để sốt đôi đôi cô si ta smile ấy chăng thì cứ ta thôi chăng tôi bị bờ để sốt anh em bật căn vót bờ tập ba tài một đòn anh em hà thà xây là bảo tập ba tiền là sầm nang ở dương ở nồng
buồn mấy nhé tịch thập ba tiền sơ sê tô sơ ế hay đo chừng thò sơ ọ tịch thập bo chừng bo sơ ạ tịch thập ba tiền nâng hay tí phí ca múc ba tiền có sơ ạ mô sơ ọ bo chừng bo sơ ạ ở đây ạc miền chừng mô chừng bo nâng phí chọc nê tờ ca múc ba tiền mình cam mấy ca có sơ ạ ca cam hay nâng ổ ba tiền đó chẳng tới dừng dù ạ ụ bình tu mà bọc thư chưa sơ ọ mà thì chỉ ca mũ ba tiền hay tỷ bấy cứ đã xây lập bọt muốn xây lập bọt tập ba tiền xây lập bọt tập ba tiền nó cứ so sánh lố nâng à bộ trường vô tỏ tỏ ở bên trường tỏ đấy đó nè trường đã sợ máu cái này đang tham chương to mới vừa dừng chụp cái này xây lập bát tập ba tiền hay đang ắt tắc vi tụ ba tiền ắt tắc khluôn o to chương to ắt tắc nâng khluôn vi tiện hay đã sợ ắt tâm bất ắt tắc vi tiện nâng ổ ba tiền dương dụ ụ mà đã khổng to mà tôi chỉ ắt tạ viê tụ ba tiền và căn nơi khôn ông bàn giả khăn thà chỉ anh thà chỉ khuôn mòm mình lệnh nên là hay tuổi tứ, upa tiền nạp bạc giá phổ vô, phục, upa tiền nâng chi bạc cháy đó, phục, chẳng phục nâng dân lọc vô tham mệnh phục, tì tăng cả đây bình đẳng, phân thiết bất trâu chiên đẳng, ta bắt đây chợ xong một bản nâng chưa được, sầm đau đó phục bì, chia cam và phục hay nâng upa bạc để phục. Căm mẹ phục có mùa chừng mùa đó hay phục nó nâng căm mà phục hay nâng ụ bạch tệ ụ bình tu bò bì đón to chừng to sẽ ụ bạch tệ phục ụ bình tu bò bì đón to chừng to sẽ ăn mình này ăn mình chừng bò ụ bình tu bò to chừng to sẽ hay phục cam và phục nâng cứ sầm đau từ đó có so là cam nâng ác của so là cam để dân thua rồi này nè cam và phục dây tam bò ra mặt nâng cứ cam và phim buồn được có lưu cái dạ cổ sở là có so là cam phim buồn và dân toàn chạp và nâng bán thả nâng sầm đau đó bôn bạp để thua rồi này nâng ác cam và phục nâng hãy đào tạo ôp bát để phục cứ phật lấy cam mà phục năng ảnh ưu tiên họ tha dừng bây giờ tất cam mà phục năng ôp bát để phục bây giờ gì ở miền tết tha cam phật vậy sư ruộng ấy nè hay ôp bát để phục năng sum đau tạo đau lâu cái diệp bị bạc chất sam sấp pì lúc cái dạ tầng ạ ọt vô lúc có trại nâng thầm mát đăng thầy phê chứ đàn ọt vô lúc phương mục xung ngút đã thầm mát nâng đăng bần tay trâu tập đào một giây ngay nâng sẽ đạp ọt vô lúc ngay cái đó sẽ đạp tiệt nâng hai bây giờ mình prôm chi dâm sẽ đạp ở đăng tế bên đâu ta ọt vô lò hột chẳng chi mà rui tệ nâng hay đó từ phật pháp ba chỉ giá chia tệ cái này đó tế miền phục nâng về nằm ở miền chiết chiết cứ cơm nào được ngày
Tại dân dây bị tổ bố mình nè. Nè, cầm nạp bằng này. Cầm nạp. Vẫn mình xâm đạo đó bê cao trình bị tây máy đấy nè. Cứ xâm đạo từ đó cần nạp và đại xoan thị. Để dây tam bò mắt cứ xâm đạo đó và đại xoan thị vì nhiên đọc bổng bốn này nâng cầm mà chữ rụp. Để cả prom cái này nè sợ chữ rưu mình ấy chữ rưu á nâng xà thụ chữ rưu mình hay thamai nhìn thấy ở tôn ói nè không dây ở xa ra lấy nâng đừng dây thầm ở xe ở trên nâng hay đó là chiệt nâng vì nó mà nữa ấy tại cả nè chiệt bà đại xanh thịt bước bấy vì nó mà nữa sao sắc xu tục tô mà nó đại chú bà đó thằng ấy đứng ấy nè à lâu mua là hết bị đau màu cái nhé bị đau máu thầm màu bị à bị chia nó mới miền sòng kha sòng kha nó mới bị nhiên vì nhiên nó miền niệm rub nó mới giờ à tận nè à giờ tận nè nó mới phát sát chỉ bây giờ đâu về tận đi to vấn tay bờ dương vô tha việc cao tam lùng đạp lùng đói anh đang vô ở tàu tiền chẳng ban nếu không nắng tàu sạc xàm vì à cà rạ bùm bờ tiền bằng vô nè để vô là nâng miền tên tôi để vô là cà rạ bùm bờ miền miền ạt thiệp bay ca đọc pi nó không nói ngạc đọc pi ông đọc pi nó cao miền ạt bay à ca rạ mà pay không chờ nè nằm lọp ạ ạt thiệp bay ông đọc pi à ca rạ mà pay sẵn thị bay tiệt việc to khả bay to pi tà nè tà tà nè sẵn khai bốn vật đã bay hay nâng mô pi nâng mai cả nà bà hợp ôi khliên bạn nó bầm vô lúc mình khuyên nè mà lực ngày ní con được trong bộ trẻ tầm mà giang cuột thà đầm bấy ban bà nhà khơi cho bạn là sạch trẻ thố cứ trâu tài chế bà nhà rồi bó luôn ai cả bị cả sạch đáp cả bị cả kích nâng cá chóng chúng ta nâng ngày ớt miên là cha ná sốt ôi bàn tì mê nế nâng ngày nè bộ ông rô hạt phó lưng khơi vì lơ mau dương bộ bạc kết nè vẫn là trong cái đó những kết khơi nhạc sáu sạc xuống sạc đầy bối tôi chết chừng yên chừng ngọt chết nâng ngày từng ngọt nâng dương kết chạp khơi mày nế vô vị nhức á vẫn thêm hạt bảo vĩ bị mình to to tăng vì lơ mau nâng bộ ông mình khơi trăm tập bằng năng tiếp bộ ông ơi khơi thả ta thưa rằng ná đầm bấy ai xịt cái sáu sắc xuống nó về ở từ nè bọn đồ phật nè tì pi à nó lóng bên đây theo việt tam và đào đó và đại lóng về bị chà tu hình bị chà na bị chà tu hình nè đại thà à bị chia dẹt thuế về ở xe sa bị đi cái nơi thổ chứng, áp hị song khai cứ cầm nâng bán tuốt để áp vĩ chỉ cái nhé về áp trái bảo viết tư bản nâng lên miền cầm nâng lên miền tự bán về tuốt để áp vĩ chỉ hãy biết to một tiệt thà song khai nâng về áp vinh nhiên nâng về luật tự bán về tuốt để áp sóng khai vinh nhiên về lên miền to để tiết tuốt để áp sóng khà niêm nở rụp lên miền từ bán về tôi để o vĩnh nhiên nọ và để sang thì bị nhiên nọ hơi ai dạ tận nặng của mũi đang về lên miền từ cát về tôi để o niêm mở rụp kinh hai về to to hay pha sạc à sầm pho đang về lên miền từ bán về tôi để o ai dạ tận nặng về tận ni cứ ca soi ở đó đang về o từ bán về tôi để o pha sạc bờ nâu tế qua po tục tế à ca ca sọc tục về nâu tế miền nâu tới khơi sọc tục nâu miền nâu lứ sọc tục nâu miền nâu thung lấn sọc tục nâu miền nâng à ấy nâu cực rương rao xinh xinh à sợ bài chất ọt sợ bài chất nâu mau đàn nâng chừng tôn là hai vì lên miền tự cát vì tôi tự lên miền ca soi ở rộm nâng đài bần chân xu mà mơ nẹ tê xin nâng ọt tôn hà nâu nè chạy hạ cái nhá ấy cái chá chân khuyên lục rù nạ bọc bà này ôi tài dùl
bao lục ru na tê tê tới thà ô à rò hòn này ấy à lục ru nó có hỏi chẳng bàn mà để diện này cái cà phê rò hòn bình sống mà như vậy tôi sao vậy cái cần tham mà cái cũng thà chứ bà nè tham chứ bà nè ấy tham miên tôi khai thà tham đâu miên kỳ lại thế cái lấy nó miên tôi o đúng không ạ hay miên tôi bảo bạn cho đấy dây phải kế đó anh nhận yêu miền tây rồi hòn đi nó nè hay bật toàn là hà nội miền opa tiến từ tại miền chẳng oh opa tiến về tôi thì oh toán hà oh phục về tôi thì oh opa tiền oh chiết về tôi thì oh phục oh cầm bật oh phục bờ nâu miền cầm phục chiết còn nâu tại miền hay bật chiết miền hà ơi sọc sặc sâu xua bạch prot pra nhẹ nhai chư cắt slap nó tầm miên nhưng bạch ôn đây vô nhận nhôm vô mau mà cả chê nằng ở à, lời dương mau mà đi nhẹ tư bị ô xử lý ấy mùi mùi ồ chá nó cái đường nó cả muốn là mà khởi nhà mình mới hiện một cái bóng đó cứ thủ nhẹ bò tế nó ồ chá đây này ở cha tam lại chẳng đai đôi thả mọc về sưu lại chẳng bận tha thùng phơi dương ở miền tục sọc mẹ đi vô thùng phơi mọc tổng ót nè cái đào chật nâu miền đấy là ngay thùng phơi nó mà dần đông nâng vô từ đó nè bà chật đó nè nâng chân tham gia còn tài phần nâng